Mına bir ájayıp úydi 280 million qaytamız, kelisemiz degen pulǵa satıp jiberejaq. Sebep basqa qalaǵa dárhal kóshiw kerek. Úydegi qımbat texnikalar, brend texnikalar, basqa da jaqsı mebeller, paydalanıwǵa jaramlı ájayıp mebeller bári qosılıp 280 million som qaytamız, kelisemiz, keliń, kóriń, sorań deydi. 11 sotıklı, tórt xanalı, usınday bir kórgende dım jaqsı bolıp turǵan ájayıp úy. 60 jıllıq, yaǵnıy, bilesizler, ana bir shomılatuǵın jerge jetpey, Ata mákan restoranına jetpey, marshrutkalar, mashinalar qatnap turǵan jer boladı. 99 kodı menen 677 31 94 hám de 99 kodı menen 318 31 94 nomerlerine baylanısıw arqalı taza hawalı, tınısh, dáryaǵa jaqın, kanalǵa jaqın, bas jol trassaǵa da jaqın jerde jaylasqan usınday úydi satıp alıw imkaniyatların kóresiz. Úydegi qımbat muzlatqısh, avtomat kir juwıw mashinası, bári-bári sizge sawǵaǵa qaladı. Layk basıp, doslarǵa jiberemiz. Saw, salamat bolıń.